Tajuk tugasan kami adalah seorang guru menemubol seorang pelajar yang memperoleh bahasa Melayu sebagai bahasa kedua. Penemubol adalah Ruhi Edwin, saya sendiri sebagai guru. Yang ditemubol adalah Chelsea Rubin Kola anak Tibin, Jopius Joseph sebagai pelajar. Dan bersekolah di SMK Labuan. Saya akan menceritakan serba sedikit tentang latar belakang Chelsea. Chelsea adalah seorang pelajar yang lahir dari keluarga yang berbangsa dusun. Dibiasakan dengan bertutur dalam bahasa dusun, mulai mempelajari bahasa Melayu sejak masuk sekolah tadika. Ibu bapak Chelsea boleh berbahasa Melayu, namun mereka menggalakkan anak-anaknya untuk berbahasa ibunda mereka, yaitu bahasa dusun, dengan harapan bahwa apabila anak mereka menjejakkan kaki di sekolah, guru-gurunya lah yang akan mengajarkan bahasa Melayu kepada anak mereka. Dengan demikian, Chelsea akan belajar bahasa Melayu di sekolah atas bimbingan guru, dan apabila di rumah pula, ibu bapaknya akan mengajarkannya untuk bertutur dalam bahasa dusun. Chelsea belum fasih menggunakan bahasa Melayu pada ketika itu karena terbiasa dengan bahasa dusun yang digunakan keluarganya sehari-hari. Namun begitu, ibu bapaknya mulai menyadari bahwa Chelsea sukar mengimbangi bahasa yang digunakannya. Oleh sebab itu, ibu bapaknya lah yang mendorongnya untuk mempelajari bahasa Melayu. Apabila di rumah, ibu bapaknya tidak lagi menggunakan bahasa dusun sepenuh masa jika bercakap dengan Chelsea. Dari situlah Chelsea mulai berminat untuk mendalami bahasa Melayu karena di sekolahnya pun ramai orang yang berbangsa Melayu dan menggunakan bahasa Melayu untuk bertutur, dan hanya rekan-rekan yang berbangsa dusun sahaja yang sering bertutur dalam bahasa dusun. Demikianlah sedikit latar belakang Chelsea. Kita beralih kepada temubol bersama Chelsea. Hai, saya Cikgu Ruhi Edwin. Hari ini Cikgu akan menumbual kamu tentang bahasa kedua kamu, yaitu bahasa Melayu. Bolehkah kamu memperkenalkan diri, sekolah, dan bahasa utama yang sering kamu gunakan sebelum kamu mempelajari bahasa Melayu? Hai Cikgu Ruhi, nama saya Chelsea Rubin Kola anak Tibin Jopius Joseph. Saya pelajar SMK Labuan dan bahasa utama saya adalah bahasa dusun dan bahasa Melayu, merupakan bahasa kedua saya. Baiklah, Cikgu akan menumbual kamu pada hari ini untuk soalan yang pertama. Apakah yang mendorong kamu untuk mempelajari bahasa Melayu? Baiklah, bagi saya yang mendorong saya untuk mempelajari bahasa Melayu adalah keluarga saya. Di sekolah semua mata pelajaran adalah bahasa Melayu, kecuali mata pelajaran bahasa Inggris. Oke, baiklah. Soalan seterusnya. Ketika kamu berada di rumah, adakah kamu hanya bertutur dalam bahasa dusun atau bahasa Melayu? Ketika saya di rumah, saya biasanya bertutur dalam bahasa Melayu. Namun ada masa-masa saya akan bertutur bahasa dusun bersama adik keluarga saya, karena mereka pun fasih dalam berbahasa dusun seperti saya. Oke, baiklah. Soalan seterusnya, bagaimanakah pula kamu berlatih menggunakan bahasa Melayu di luar bilik darjah? Bagi saya selalu mendengar lagu bahasa Melayu dan juga akan menonton drama Melayu untuk meningkatkan lagi kepahaman bahasa Melayu saya. Saya juga akan bertutur bahasa Melayu bersama kawan-kawan saya, dan juga disebabkan itu saya mempunyai kawan-kawan yang berbangsa Melayu. Oh, wow. Jadi, apakah cara kamu untuk meningkatkan kemahiran membaca dan menulis dalam bahasa Melayu? Cara saya untuk meningkatkan kemahiran membaca dan juga menulis adalah saya kadang-kala suka membaca novel, jadi dari situ saya dapat meningkatkan lagi kemahiran saya. Oke, baiklah. Soalan seterusnya, Cikgu mau tanya, apakah sumber yang kamu gunakan untuk meningkatkan kemahiran bahasa Melayu kamu? Contohnya seperti buku teks, media massa, atau program berkaitan bahasa Melayu. Biasanya saya menggunakan media sosial seperti menonton video dari YouTube dan juga sering ikuti aktiviti ceramah yang berkaitan dengan mata pelajaran bahasa Melayu. Dan dari situlah saya boleh meningkatkan lagi kemahiran bahasa Melayu. Oke, seterusnya, apakah faktor yang menyebabkan kamu boleh berkomunikasi menggunakan bahasa Melayu dengan baik apabila berinteraksi bersama dengan rekan kamu?
Baiklah, untuk saya suka mempelajari bahasa Melayu dengan membuat latihan yang diberikan oleh guru saya dan juga membuat dan mengkaji secara berkali-kali di rumah. Oke. Seterusnya, bagaimanakah pula kamu berlatih untuk bercakap dan mendengar bahasa Melayu pada masa yang lapang? Pada masa lapang biasanya saya sering berlatih bercakap dalam bahasa Melayu bersama rekan-rekan saya dan juga mendengar lagu daripada YouTube. Seterusnya, cikgu bertanya tentang antara aspek-aspek yang ada dalam bahasa Melayu yang kamu pelajari seperti tata bahasa, perbendaharaan kata ataupun sebutan, manakah yang paling sukar untuk kamu pahami? Bagi aspek bahasa Melayu, saya kadang-kala bagi aspek itu yang sukar adalah untuk memahami aspek tata bahasa seperti bertutur dalam bahasa Melayu. Karena saya seringkali akan mencampurkan bahasa dusun dan juga bahasa Melayu ketika berinteraksi bersama orang lain dan juga keluarga saya. Oh, baiklah. Seterusnya, apakah antara cabaran yang kamu hadapi semasa mempelajari bahasa Melayu dan bagaimana kamu mengatasi cabaran tersebut? Cabaran saya yang hadapi ketika mempelajari bahasa Melayu adalah ketika saya membuat satu halaman dan mencari makna ayat-ayat yang tersirat dalam satu petikan dan juga latihan yang diberikan oleh guru. Seterusnya, untuk soalan yang terakhir, pada pendapat kamu, apakah pendekatan yang boleh dilakukan untuk mereka yang mendapat bahasa Melayu sebagai bahasa kedua? Pada pendapat saya, bagi mereka yang mendapat bahasa Melayu sebagai bahasa kedua adalah kita seharusnya mempelajari bahasa Melayu karena bahasa Melayu merupakan bahasa masyarakat Malaysia. Selain itu, bahasa Melayu juga adalah bahasa perpaduan yang menjadi bahasa pengantar pada masa kini. Dengan itu, jika kita mahir dalam berbahasa Melayu, kita akan mudah mendapat peluang pekerjaan dan juga dapat mengeksploitasikan bahasa Malaysia agar dapat menarik minat orang asing untuk mempelajari bahasa Melayu. Oke, baiklah. Terima kasih atas masa yang kamu beri kepada cikgu. Wow, sangat baik dan semoga cikgu harap kamu dapat meningkatkan lagi semangat untuk mempelajari bahasa Melayu. Dan itu saja untuk hari ini. Terima kasih Chelsea. Itu saja dari Terima kasih, Cikgu. Oke.